Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman satu hobi. Ya, ini yang saya pegang ini peranakan mangon. Tapi ayam ini dia ngorok. Ya. Nah, dia ngorok. Dan pada pagi hari ini saya akan beri tips bagaimana cara mengobati ayam ngorok. Ayam ngorok itu disebabkan oleh beberapa faktor. Ada 3 faktor. Yang pertama karena faktor cuaca. Yang ketiga karena faktor lingkungan, mungkin dari apa yang dia makan, mungkin dia sudah meminum air bekas cucian, ya. Terus yang ketiga itu dari dedak yang kita kasih, mungkin dedak yang kita kasih itu terlalu kasar, makanya ayam itu ngorok. Dan sekarang saya akan berbagi tips bagaimana cara mengobati ayam yang ngorok. Caranya kita pakai yang ada di dapur kita saja, ya. Nah, ini sudah saya siapkan untuk mengobati ayam ngorok. Itu kita pakai nasi yang masih hangat, tidak terlalu panas, tidak juga terlalu dingin. Nah, kita gumpal-gumpal dulu. Nah, akan berbentuk seperti ini. Baru kita kasih ayam itu sebelum kita kasih makan. Nah, sebelum itu kita kasih nih. Kalau sudah menggumpal bulat kayak gini, terus kita kasihkan ke ayam, ya. Nah, setelah dikasih, kita pijit-pijit di bagian lehernya. Nah, ini nasi yang masih hangat. Jangan terlalu panas, jangan juga terlalu dingin. Nah, itu kita kasihkan sebanyak 3 kali, ya. Pagi sebelum dia makan dan sore sebelum ayam itu tidur. Nah, itu kita lakukan selama 3 hari. Insya Allah ngoroknya pasti akan berhenti juga. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.